¿Escuchaste al grillo? ¿Estará escondido en el tronco? No sé. ¿Me contás el del grillo y el tigre? Dale, ese me encanta. Era una noche de luna llena y clara. El grillo, sereno, contento, cantaba melodías de amor. De repente, un tigre maleducado interrumpió el canto del grillo con un pisotón. ¡Aña Membui!, gritó el grillo. ¿Es que usted no mira por dónde camina? Pero el tigre le dijo con un gruñido. ¡Es que yo no voy por ahí mirando cosas tan chiquitas! Y ahí nomás empezaron a discutir. Que los bichos grandes son tontos, decía el grillo. Y que yo a vos te piso, gritaba el tigre. Que ustedes con su tamaño se llevan el mundo por delante. Y el tigre, cada vez más enojado, amenazaba con pisarlo. Cansado el grillo de tanta prepotencia, propuso una pelea. Sí, sí, una de bichos grandes contra bichos pequeños. El tigre aceptó muerto de risa. Nos encontramos mañana, dijo, si es que no nos tienen miedo. Apenas salió el sol, dos ejércitos de bichos llegaron al lugar. De un lado, el tigre, el yaguareté, el zorro, el puma y el jabalí. Desde el otro, se veía llegar listos para la batalla y con el grillo a la cabeza, un montón de abejas, mosquitos, avispas y hormigas. Y ahí nomás se mezclaron en pelea, los grandes y los chiquitos. El tigre rugía y los mosquitos zumbaban. El puma rugía y las avispas zumbaban. Los aguijones de las abejas y avispas se clavaban en los lomos de los tigres y los pumas. Y los mosquitos picaban duro a los zorros y jabalíes. Desesperados estaban los bichos grandes. Intentaban sacarse de encima a esos bichitos atrevidos y tan pequeños. Escaparon como cobardes, con el tigre a la cabeza y dando rugidos de rabia y bronca. Así fue como el pequeño pero valiente y peligroso ejército, comandado por el grillo, quedó como dueño del campo de batalla. Sereno, contento, el grillo comenzó a cantar nuevamente sus melodías de amor. Ese sí que era un grillo valiente.